ayankhulapo pa zomwe akuti ana 45 pa sukulu ya sekondari ya Dowa anafoka atalandira mankhwalawa akafa ndi khale ati izi zinachitika kamba kosatsatira bwino malangizo oyenera monga kudya kwambiri usanamwe mankhwala. Iwo ati ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti izi zisadzachitikenso, undunawu ulimbikitsa ntchito zofalitsa ndondomeko zofunika kutsatira anthu asanamwe mankhwalawa. Ifeyo ngati kuchipatala timalimbikisa kuti munthu amene afuna kumwa mankhwala othana ndi njoka za mimba zalikoza amene pachizungu amati plus quantity adye chakudya ndithu cholimba mokwanira komanso chokwana kuti akamamwa mankhwala amene pasakhale ngati pabwere mavuto. Tigwire ntchito kwambiri ndi atsogoleri osiyanasiyana, mafumu achalichi achipani kuti tizipereka mauthenga olondola amene tingamwere mankhwala amene foti pali ndondomeko yake ndithu imene imakhazikitsidwa. Oyang'anira chipatala cha Mponera a Owen Chipewa anatsimikiza za ana omwe anawasunga pa chipatalachi ataonetsa zizindikiro zofoka atamwa mankhwalawa. Ku sekondari ya Dowa komwe kunabwera ana almost 45. Iwo kwambiri amadandaula mwina mutu, ena masanza ndi ochepa amadandaula thupi kufoka. So tinasunga kungowasunga chabe kuti tingowaonerera, sikuti nali kuti taagoneka kuti ngati admission, koma kunangowasunga kuti ngati pangakhalenso zina ndi zina tithe kuwafikira mosavuta. Poyankhulapo mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Dowa Asaulos Mdalamba ati ana ena anafokadi koma apempha undunawu kuti uzichilimika kufalitsa ndondomeko zoyenera kutsata pamene ukupereka mankhwalawa. Ndikuona kuti pa nkhani ya kuuzidwa kwa anawo kuti adye mokwanira pa tsiku limene lili, ndiona ngati ana ambiri pamene amauzidwa kuti mudye kenako mumwe mankhwala stilmo amazionabe ngati kuti mmadziwa ana ena mwachibwanabwana. Mwana woti mwina chokudya china chikati maona kumabini umo chinatayidwa kusanthoza kuti wenawo sanadye ndithu chonse kumaliza. Ntchito iyi yopereka mankhwala alikodzo kwa ana oyambira zaka 5 mpaka 14 komanso anthu akuluakulu m'malo a chiopsezo cha matendawa inayamba pa 18 May mpaka pa 22 May 2026. Maboma omwe ntchito iyi inagwirika ndi Alilongwe, Dowa, Palombe, Blantyre komanso Msanje. Trinity Kaphantengo, MBC, Dowa. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi a Ben Phiri yalangiza mafumu kuti akhale patsogolo kufalitsa uthenga wakuyipa kufalitsa nkhani zabodza komanso kutengera malamulo m'manja mwawo. Iwo anayankhula izi atakweza ufumu wa Sub Traditional Authority Kasongo ku Palombe kukhala Traditional Authority komanso kudzodza Traditional Authority onga akuchita dzulo. Zambiri mulipotiri. Malingana ndi nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi a Ben Phiri, ngati mafumu atagwira ntchito yawo moyenerera m'gawo limeneli, nkhani zotengera malamulo m'manja zitha m'dziko muno. A Phiri alimbikitsa mafumu kuti azigwiritsa ntchito mikumano monga maliro ndi mikumano ina ya mdera kufalitsa uthenga wakuyipa kufalitsa nkhani zabodza komanso kutengera lamulo m'manja. Polisi makhala kutali, achipatala makhala kutali, aboma makhala kutali. Amfumu ndi amene amakhala ndi anthu kumudzi. Ndiye malamulo amanena kuti mfumu imene kudera kwake kulibe mtendere, imene ya president angathe kuganizira kuti ngati kubwere mtendere mwina achotse. Koma tikunena kuti mafumu athu alimbikitse zimene president ananipempha, kunena kuti pakakhala maliro, pakakhala ukwati, pakakhala zosiyanasiyana, mafumu alalike mtendere. Ndicho linga kuti kudera kukhale mtendere. Kuphana mosaoneka bwino si cha nzeru. Utenga onama kapena misinformation ndi china chimene chikusokoneza mafumu aonetsetse kuti kudera kwawo oyambitsa zimenezo amtengere ku polisi mwachangu ncholinga kuti mdera mukhale mtendere. Nayo mfumu yaikulu ya anthu amtundu wa Chilomwe m'dziko muno, Paramount Chief Kaduya, alangiza mfumu yatsopanoyi kuti itumikire anthu ake mosakondera komanso molimbikira. Oyimirira banja la Akasongo a Friday Matope anathokoza mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kamba kukweza mfumuyi. Ifetu kunotu monga mwafusira anthu tialonjeza kuti zinthu zonse zimene zachitika kuno ifetu tiziyendesa bwino kufaniza ndi kumene tachokera pa grupu pa usabutie kumafika lero anthu kumafika kuti khala chochilero ndiye kuti akhulupirira Akasongo kuti atha kutisogolera ndipo kuti mwana hamaona kutukanidwa kose kutachokera tinasa nkhali nyamata ndithu koma lero akukulira muti akukulira momo 1977 amene tinasankha amene ndikuti athu
achikhulupirira ifeso ambumba tachikhulupirira sokuti munthu uyu akutithandiza ndipo atithandiza kupita pasogolo komanso azigwira ntchito ndi boma momvera monga mmene kwachokera ife. Mfumu ya Ndodo Kasongo yakhala ili sub traditional authority kwa zaka zoposa 10 ndipo kulongedwa ufumu kwa traditional authority onga kukudza kusatira imfa ya omwe anali pa mpandowu. Jeffrey Shinawa, MBC Chiladzulu. Boma lati posachedwa apa lilengeza ntchito yopeza makontrakitala okonza msewu wa M1 kuchokera kuchiweta mpaka kukaronga. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP ku chigawo cha kumpoto yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga a Japi Muhango yanena izi kuuliwa m'boma la Karonga pamwambo oyambitsa misonkhano yokopa anthu ya chipanichi pokonzekera chisankho chapadera ku wodi ya Chilumba. Rudoviko Nyirenda andizambiri. Poyankhula pa msonkhanowu Amuhango ati boma motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ladzipereka kuthana ndi mavuto a misewu omwe dziko lakhala likumana nawo chifukwa chakulekerera kwa zaka zambiri. Iwo anatinso posachedwa apa boma lilengeza ntchito yofuna makontrakitala okoza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ku Karonga. Ntchitoyi ikuyembekezeka kuchitika magawo atatu. Pa nkhani yokonza misewu ya fumbi mdziko muno, Amuhango anati boma liwonetsetsa kuti magredala akupezeka m'madera onse mdziko muno ndipo ati ku Chilumba ndi amodzi mwa madera omwe misewu ina ya fumbi yakonzedwa kale. Profesa Arthur Peter Mutharika adati lamula kununa wathu kuti misewu yonse mdziko muno imene yaonongeka chifukwa choti boma lapita lija silimakonza tikonzeso. Ntchito imeneyi tinayamba milungu 3 yapitayo choncho makontrakta pano ali ponse kuti tiyambenso kukonza misewu. Misewu imeneyi si yatala yokha yayi, yatala komanso ya madera imeneyi yopanda tala. Chifukwa chake pano maona kunoko bwera greda yamba kupala cholinga chake chokuti misewu tikonzeso kuti anthu azimagalimoto anthu aziyenda misewu yabwino. Wasambo nayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chothana ndi mavuto ena omwe anthu mdziko muno akhala akumana nawo zaka zaposachedwa apa. Mmene anthu nanenera tasangalala ngati anena kuti akatikonzera msewu ndiye kuti iyayi taona kuti iyayi a president ifeso autiona ngati ndi dera labwino. Pakadali pano chipani cha DPP chapempha anthu a muwodi ya Chilumba kuti adzavotere woyimira chipanichi Wilson Dyson Mzumara pa chisankho cha ukhansala chomwe chidzachitike pa 30 June chaka chino. Chisankho chapaderachi chidzachitika kutsatira imfa ya yemwe anali khansala wa wodiyi pa 23 Marichi chaka chino. Rudoviko Nyirenda, MBC Karonga. Bungwe la nthambi zosiyanasiyana zogwira ntchito yotukula ulimi la Sisanet aliyamikira kamba ka mfundo zake zabwino komanso kupitiriza kukhala liwu la alimi ang'onoang'ono mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna za ulimi Athoko Tembo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa mlozo watsopano wa zaka zisanu wa bungwe la Sisanet. Zambiri mulipotili la Chipiriro Mtumodzi. Bungwe la Sisanet lakhazikitsa mlozo watsopano omwe uthandize kagwiridwe ka ntchito zake kuyambira chaka chino mpaka 2031. Mawu awo Atembo anati a Sisanet amagwira ntchito yotamandika potukula ulimi mdziko muno ndipo mlozo watsopanowu ukugwirizana ndi mfundo za boma. Ndondomeko za boma makamaka boma limeneli likufuna kuonetsetsa kwambiri kuti alimi asamangokhala ndi zinthu zokwanira kuti iwo adye basi, koma zifunikanso kuti alimi azikhala ndi zinthu zonjezerapo penepo kuti azitha kugulitsa ndi kumapanga ndalama, osati ndalama zongolipira school fees koma ndalama zokuti iwo alemere athe kuona kuti apeze phindu lochuluka kuchokera pa ulimi wawo. Ndi a Sisanet nawonso ma strategic goals awo akuganizanso chimodzimodzi ndi apa tikudziwa kuti tigwira ntchito ndi anthu oyenerera kuti tipititse patsogolo agriculture kwathu kuno ku Malawi.
wapampando wa bodi ya CCNET Adriana Luwanda ati mabungwe onse omwe ali mu mgwirizano ndi bungwe lawo ndi wodzipereka kuti mfundo zonse zomwe zili mu mlozowu zikwaniritsidwe. Kwa ifeyo chimene tapanga koyambirira ndi choonetsetsa kuti strategy imeneyi ikhale yoti ndiye anthu kapena mamembala athu, chifukwa chonena kuti kwakukulu ife CCNET ndi secretariat chabe kapena kuti timangopanga coordinate zochitika za mu network za ma network members. So kwambiri ndondomeko imene tili nayo ndionena kuti koyambirira komwe kuwabweretsa pamodzi ma network members athu kapena kuti ma members a CCNET kuti akhale nawo gawo la kulemba strategy imeneyi, kupanga contribute makamaka ku zinthu zimene zikufunika zichitike kapena kuti ma results amene tikufunika taone ngati ma members a CCNET. Chimene chocho chokha ndi chomwe chikutipatsa mphamvu komanso chikhulupiriro chonena kuti chifukwa chonena kuti izizi ndizochokera kwa mamembers athu. Mamembers athu omwewo akhala nawo gawo lalikulu loyonetsetsa kuti zimene tazika mu ndondomeko imeneyi zichitike, makamaka kutsatira kumbali ya ndalama zoyenerera kuti tikwaniritse akutibweretsera ndi omwewa ma network members, chifukwa chonena kuti iwo ndi amene anapanga contribute kapena kuti chinthuchi ndi chimene iwo anafuna kuti chichitike. Ndeti nacho chikhulupiriro kuti ndondomeko imene tinayikhazikitsa koyambirira komwe tikulemba ndondomeko imeneyi ndi imenenso tikwaniritse kukwaniritsa masomphenya amene tayika mu strategy imeneyi. Zina mwa mfundo zomwe zili mu mlozowu ndi nkhani yothetsa njala komanso kukhazikitsa maubale atsopano mdziko muno ndi mayiko akunja, komanso kuonetsetsa kuti alimi ang'onoang'ono sakuvutika kupeza misika. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Mlembi mkulu wa munduna ona zofalitsa nkhani a Harold Msusa alangiza nthambi ya Malawi Post Corporation kuti uzitsata zina mwa ntchito zomwe zikugwira kuti anthu adziwe pogwiritsa ntchito makina a intaneti. Msusa amalankhula izi atayendera ofesi ya Post Office ku Mzuzu. Chisomo Manda walemba ripotiri. Ulendowo zinadziwika kuti nthambi ya Post Office ku Mzuzu ikupanga phindu kwambiri ndi ntchito zonyamula katundu courier services mchingerezi. Poyankhula atamaliza kukambirana ndi ogwira ntchito pamalopo, mlembi wamkulu munduna ona zofalitsa nkhani a Harold Msusa adalangiza nthambi ya Malawi Post Corporation kuti alingalire zoyambitsa bizinesi yatsopano molingana ndi momwe zilili makono ano, komanso akhazikitse ndondomeko ya momwe angadzayendetsere ntchitoyo kuti idzakhale yokhazikika. Kuonongeka kutha kwa zinthu kuti mwina mabuilding ena ndapakale komanso mwina apo ndi apo human capacity development ndi zina zotero. Talimbikitsa kunena kuti nthawi yake zimafunika kuti zinthu zimene zabwere nazo kuboma tionere limodzi monga ife policy order we can take some of the issues into kupita nazo kumabungwe ena othandiza kapenanso mwina boma imene kuti chimene ingathandize ndi chani. Komanso pa iwo okha talimbikitsa kunena kuti akuyenera kuthamanga basi, akuyenera kuti achitepo kanthu aonetsetse kunena kuti Post Office ibwerere ikhale mbali imodzi yopanga facilitate no logistics Malawi muno and also trading Malawi muno. Zonse zimene takambirana nawo. Mkulu wa nthambi ya Malawi Post Corporation a Henry Shamu adati lingaliro ya nthambi yawo ndi yakuti mtsogolo muno atsegule banki. Komanso kupita chitsogolo tikuona kuti anthu ambiri ngati Malawi muno 13%. The 13% okhamene ali ndi access to banking. Ambiriyo ndalama kusunga mapiro, so tikufuna titsegulenso postal bank kuti ma post office amene ali m'midzi ambiri anthu azitha kusunga ndalama kumapanga deposit ndi ma withdrawals. Nkhaniyo tiyipititsa ku bodi komanso tiyipititsa ku boma. Mlembi wamkulu munduna wa zofalitsa nkhani ali ku Mzuzu anayenderanso Malawi Digital Broadcast Network Limited ndi Malawi Broadcasting Corporation MBC. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Mukuonera nkhanizi ochokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Unduna za umoyo ndi ukhondo wati ntchito yopereka mankhwala ali godzo yayenda bwino m'maboma omwe
ntchitoyi inachitika. Boma lati posachedwapa liyamba ntchito yopeza makontrakitala okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ku Karonga, ndipo eni kampani awapempha kuti agwiritse ntchito misonkhano ya malonda yomwe ndiyothandiza kutukula malonda ndi kukweza chuma cha dziko. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Eni kampani zosiyanasiyana awapempha kuti agwiritse ntchito bwino misonkhano ya malonda yomwe ndiyothandiza pa ndondomeko zotukulira malonda ndi kukweza chuma cha dziko. Nduna yona za malonda ndi mafakitale a Simon Itaye yanena izi pa msonkhano omwe bungwe la anthu ochita malonda la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI linakonza ngati mbali imodzi yokondwerera chikondwerero cha malonda cha chaka chino. Zambiri mulipotili la Erin Chimoyo. Bungwe la MCCCI lati likuchititsa misonkhano ya mtundu ndi cholinga chothandiza kampani kuti zipange ubale, kulowa mgwirizano komanso kupeza misika yatsopano kuti zithandize kukweza chuma cha dziko lino. Nduna za malondayi yayamikira MCCCI kamba kobweretsa pamodzi amalonda mu njira ya mtundu, ponena kuti izi ndi mlatho olumikizitsa ndondomeko za malonda ndi chuma ndi anthu omwe akuyenera kugwira ntchito yobereketsa zipatso zake. Zimene zindizothandiza kwambiri chifukwa chimene chitachitike mkatimo ndikuti ma businessmen amene akuchita display zinthu zawo ku trade fair kuja akumana ndikukambirana, ndipo kukambiranapo akhoza kupanga kuti agwirizane kuti agulitse zinthu kwa wina ndi nzake, osatiso iwo okhawo, koma zikhoza kutheka kuti akhoza kupeza opportunity kuti ena ake akhoza kudziwa kuti zimene zikupangidwa ndi makampani osiyanasiyana ndi ziti. Ndeti kukhulupirira kuti akamatha zimene akukambira nazo apanga ndithu business zosiyanasiyana. Kupatula kukambirana zokhazikitsa ntchito za malonda, Itaye wati zokambiranazi zithandiza kukonza kuthekera kwa ntchito za malonda zomwe zingakhazikitsidwe. Ndipo mtsogoleri wa MCCCI Ronald Ngwira wati ngakhale pali zinthu zingapo zotsamwitsa, koma eni kampani ndi chiwongolero cha masomphenya achitukuko cha chuma cha dziko lino. Ngati a chamber tilosangalala kuti lero tabwera pano kuti tikhale pansi mbali mwa international trade fair ndi makampani osiyanasiyana ku Malawi kuno, komanso makampani akunja pakati pasuti ndi aboma momwemo kuti tikambisane za chitsogolo cha mabizinesi komanso ma opportunities kuti mabizinesi akunja alumikizane ndi aku Malawi, komanso katundu amene tikupanga mabizinesi Malawi muno athe kupeza misika yakunja. Pamwambowu bungwe la MCCCI linapereka mphoto kwa kampani zomwe zakonza bwino malo awo achionetsero monga Ariply, Irovo, Standard Bank, Puma Energy ndi Invigro. Komanso ofesi ya ukazembe ya dziko la Tanzania yachita bwino mu gawo la oonetsa malonda akunja. Pakadali pano boma latsimikizira ochita malonda kuti lipitiriza kukhazikitsa ndondomeko zokomera amalonda mdziko muno. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Msonkhano wa amayi ogwira ntchito yowerengera chuma omwe ali mu bungwe la Institute of Chartered Accountants in Malawi uli mkati kumangochi, komwe adindo apempha bungweli kuti lizame pa ntchito zake ndi cholinga chofuna kuthandizira pa chitukuko cha dziko. Msonkhano omwe ukuunika momwe bungweli lagwirira ntchito zake ili mkati, ndipo zambiri mulipotili lomwe walemba Sotindazi ndipo akuwerenga ndi Owen Mavula. Polankhula pamene amatsegulira msonkhanowu kumangochi, mlendo olemekezeka yemwenso ndi mkulu wa bungwe la Malawi National Examinations Board, Professor Dorothy Nampota, wapempha amayi omwe ali mu bungweli kuti alimbikitse umodzi, ponena kuti kutero kungathandizire kuti akwaniritse masomphenya awo. Ene alipo kuti dziko lipindule, osati apindule pa iwo okha. Ndipo kuti dziko lipindule ndi kuti iwo pa ntchito yomwe apatsidwa kaya yaying'ono bwanji ayigwire bwino, ayigwire mwanzeru, mwaluntha, ndi kuyigwiramo kuti anthu ena apindule nayo. Komanso kuti akamagwira ntchito yawoyi ayisese kuti akutsegula njira kwa anthu ena kuti nawonso akwere nawo, makamaka azimayi anzawo
nthawi zina anthu amatinena kuti azimayi timakokana kukwelana pansi. Ndimalimbikitsa azimayiwa kuti akakhala pa position kapena akakhala ndi udindo wina wake iwo agwire ntchito bwino komanso atsegule njira zoti azimayi anzawo pamene alipo awanawonso akwere. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la ICAM McDonald Kamoto ati msonkhanowu omwe ndi wa masiku atatu ukupereka mwayi kwa amayi kukambirana momwe bungwe lawo likugwirira ntchito komanso kumanga mfundo zotukulira bungweli kuti lipitirize kuthandiza kutukula dziko lino. Tikukhulupirira kuti zinthu amakambirana kunoko pozera mu forum imeneyi zimakhala zopindulira kwambiri osati okha ngati azimayi komanso ngati maorganization awo kwambiri kwake zimakhala zopindulira aziko. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la Forum for Women Accountants in Malawi Akonda Supuni Yakobe wapempha amayi amubungweli kuti azigwirizana komanso kuthandizana pofuna kupititsa patsogolo ntchito zawo. Pata azimayi titukulane chifukwa munda ndi waukulu pali ndithu zokwanira kuti aliyense zimukwanire koma kuti titero tikuyenera kugwirana manja. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi amayi omwe amagwira ntchito zowerengera chuma ku nthambi za boma komanso ku mabungwe omwe si aboma. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa kampani yowerengera zachuma ya Deloitte Malawi a Christopher Kapenda ati kampani imadziwa zakufunika kwa maphunziro pa chitukuko cha dziko lino. Akapenda anena izi mu mzinda wa Blantyre pomwe amapereka zipangizo zophunzirira za ndalama zokwana 7 miliyoni kwacha ku sukulu ya primary ya Chilomoni Catholic ngati mbali imodzi ya tsiku logwira ntchito zachifundo ku kampaniyi. Mawu ake atandira katundu yemwe kuphatikizapo makope ndi zolembera. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Patricia Chingwale wathokoza a Deloitte Malawi ponena kuti izi zichepetsa mavuto osowa makope ndi zolembera pakati pa ophunzira. Zokuti tikhalepo kuti tikhale Deloitte ndi chifukwa cha onse amene tazungulirana nawo, so tizithandizana tizipangana impact munjira yoyenera yangati imeneyo. So chaka chino tinasankha kubwera ku Chilomoni Catholic Primary School chifukwa cha kulemekeza maphunziro, kufunika kwa maphunziro. Tikuzindikira kuti onse aku Deloitte kuti akhale chimene ali ndi chifukwa cha maphunziro. Ndiye timazalimbikisa wophunzira kunena kuti ena afike pamene ali ifeyo ku Deloitte nchifukwa choti tinazera njira yomweyo ya maphunziro. Ndiye nawonso ophunzirawo azilimbikira, azimvera aphunzitsi, azichita zoyenera kuti nawonso tsiku lina azakule in their professional or education life kuti azakhale ngati mene aku Deloitte alili. Chathu ndichopitirira ndithu makamaka pamene mwaona kuti pamene amatigawira zathu zija even ana athu analosangalala kwambiri. Zinthu zimenezi ziathandizirana athu kwambiri kumwina for the whole term chifukwa alandira makope okwanira ndithu amene mwana aliyense akhoza kugwiritsa ntchito mwina for the whole term. Nde ifeyo tili othokoza kwambiri mkatikati mwa makope ya ana muliso mapeni amene angathe kugwiritsa ntchito pa term imeneyi komanso mapeni amene aphunzitsa akhoza kumagwiritsa ntchito komanso taona muchoko chimene chitatithandizenso kuti mwina for the term tigwiritse ntchito. Munkhani za masewero matimu a Blue Eagles ndi FCB Nyasa Big Bullets lero andi mwayi obwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership kutengera momwe masewero awo athere pa bwalo la Sivo mu mzinda wa Lilongwe. Blue Eagles ndi achiwiri mu ligi ndi mapointi 9 chimodzimodzi Silver Strikers yomwe ili pamwamba potengera zigoli. Blue Eagles ichosa Silver pamwamba ngakhale matimuwa atelepherana pamene Bullets yomwe ili pa nambala yachinayi ikuyenera kupambana kuti ibwere pamwamba poti Silver mawa ndi Mighty Wanderers asewera pa bwalo la Zomba. Masewero ena omwe achitike Masanawa ndi a Red Lions yomwe ikumana ndi Luwana Mitundu pamene Kamuzu Barracks isewera ndi Ekaya. Matimu a Moyale ndi Craig athambitsana pa bwalo la Rumpi. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake.
unduna za umoyo ndi ukhondo wati ntchito yopereka mankhwala ali godzo yayenda bwino m'maboma omwe ntchitoyi inachitika. Boma lati posachedwapa liyamba ntchito yopeza makontrakitala okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ku Karonga, ndipo eni kampani awapempha kuti agwiritse ntchito misonkhano ya malonda yomwe ndiyothandiza kutukula malonda ndi kukweza chuma cha dziko. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlali ndine Austin Kachipeya, Masana opambana.